enak. Coba gue pengen lihat. Musik. Halo, halo. Lu enak banget tuh dia lo. Ngiringin dari sana enak banget. Masuk ke tabang monyet. Ganti. Ganti lagu apaan, Bang? Kangen Band. Jangan pernah. Ganti. Pengen main TikTok nih jalanan nih. Ini ada apa-apaan lu berang-ambering di kampung juragan gua, Bang? Kalau kemarin beri salam dong. Bang, bagaimana saya mau beri salam? Saya baru datang, abang udah nyerocos aja ke ibu-ibu arisan. Buset. Bang, sebelumnya saya pengen ucapin dulu nih bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Itu baru tandanya orang Islam. Bang, burung dara di atas papan. Biangnya nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Rombongannya Bang Doni baru pada sampai. Tukang jamu yang gini kejam. Hot kedodong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong bang bukain pintu. Lu kira gua pembantu, lu bukan pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu ini ngikutin tradisi. Gua mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana. Lewat kampung juragan gua, Bang, kudu permisi. Oh jadi kalau lewat kampung Kuitang kudu permisi bang. Iya. Bang mohon maaf kalau begitu bang makan sekutang di pasar Jumat. Terus? Mampir dulu ke Keramat Jati. Artinya? Saya datang memang Doni sama orang tua beserta rombongannya dengan segala hormat. Mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Buset. Mau diterima dengan senang hati. Gua maksa kalau begini mah. Ntar dulu. Mau pilak-pilak suruh main, buset. Lu jangan curhat, PA. Ayo. Dia bawa penyakit main malam itu. Bang, makan ketupat tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kagak salah abang datang kemari, tapi saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Doni sama orang Ngapain tuanya. lu cuci piring lu di mari? Waduh, Kasih emang tahu. sebelumnya abang gak dikasih tahu sama Kagak juragan kasih abang? tahu gua. Hah? Kagak tahu. Bang Doni bagaimana lu? Udah, aja lu nih. Nanti lu kawin yang brek-brekan, buset. Ini sekarang gua serak banget ini. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Gua tahu. Kalau bukan lantaran Pok Meli yang cantik dalam gak bakalan Bang Doni udah ganteng saya bawa kemari. Tenang dulu, lantaran siapa? Jangan-jangan dulu. Lu datang kemari lantaran capek. Tanya lu tadi. Bel, lu gampar gua duluan. Lu lagi sakit gigi gua gampar lu. Ah, lantaran kemari, lantaran Pok Meli. Nama babanya siapa? Ah, nggak tahu loh. Nggak bisa. Nggak bisa, nggak tahu. Bang, Bang Doni datang kemari lantaran anaknya Bapak Mukson. Bener kagak? Tadi gua salah denger. Gua pikir Bapak Mike Tyson ya. Bener kan, Teh? Oh, bener. Bener. Bang, kagak salah abang datang beli lemari tapi saya rusak buat kuncinya. Lantaran Kagak salah abang datang kemari tapi saya itu perempuan dia yang punya. Waduh. Gimana Bang Doni? Amat, Bang. Dia, dia mau kawin belum berantem. Apaan? Masa dia yang punya? Bang, Bang Doni kagak mau ngerti katanya, Bang. Pekeras. Suruh ke kuburan Cina, kuburan Islam biar Bang Doni yang ngajiin. Terus? Biar kata tuh Pomel udah ada yang punya nih tetep masih keras Bang Doni bakal jadi. Minggir lu. Bang, ntar dulu. Masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Palang pintu belum izinin lu masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Waduh Bang, kalau pengen dapetin perempuan kuitang kudu ada syaratnya Bang. Gimana Bang? Terusin nggak kan? Terus. Lu ajar-ajar dulu Bang, Bang kawin apa gue nih? Begini Bang. Bang, kalau kata Bang Doni bilang struktur kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Doni yang ngajiin. Kalau abang pengen begitu maunya coba sebutin apa yang bakal dijadiin. Bang dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Emang kalau abang pengen begitu maunya coba sebutin apa syaratnya. Bang, ada kodok di atas batu dengan telur tanggal 1. Kalau abang udah menang, bongkar punya palang pintu. Waduh, kalau pengen dapetin perempuan kuitang kudu bongkar palang pintu. Bongkar syaratnya deh Bang palang Doni. pintu kalau bisa. Bang tenang aja Bang, orang kebayoran jauh-jauh nggak bakalan Bang punya tangan kosong. Orang mana? Orang Kebayoran. Orang Kebayoran. Bang, anak monyet. Wah, anak monyet. Lu dikatain monyet sama PA. PA. Dikatain monyet dia. Bang, gua mau mantun. Gua bukan bapak yang monyet. Bang, anak monyet nyariin kutu biangin nongkrong di atas bantu. Terus? Jangan kata bongkar palang pintu, mesin gear gua gecek jadi abu. Ayo. Bang, udah lumping dari Tangerang ke Dinding Mati cari menantu. Pasang kuping Bang Doni terang-terang nih, ada jago sini dulu satu persatu. Oh, jangan satu persatu. Udah lumping. Bongkar palang pintu. Bang, jangan kata bongkar palang pintu, palang kretek dia gigitin. Kalau emang abang pengen begitu sampai mana bakal jawab Bang Doni bakal hadepin. Bang, kasih unjuk. Bintang, sawan awan. Saya hitung 1001. Berapa banyak lu punya jagoan terpaksa jago oleh Bang Doni hadepin satu persatu. Maju. Ayo. Bentar. Lu kayaknya tadi udah kedengaran dulu tadi lu. Hah? Enggak capek. Bel, Ah. gua dibayar cuma pengen break-breakan doang, Bel. Orang berserang banget Jadi kenapa lu yang ngotot? Sekarang gua mau tanya sama lu. Iya. Yang malam yang mau kawin siapa? Yang mau kawin Bang Doni. Yang mau nyemplak? Bahasa dia apaan, Abel? Dia lawan gua. Waduh, nggak bisa lu. Ngapa lu? PA. Yang apa? Kalau Bang Doni yang lawan, ntar kalau lu kalah bukan masuk pelaminan, masuk penjara, bego. Lu pengen tahu namanya palang pintu? Tunjukin. Bang, lu tahu dalamnya rawe, lu kudu tahu kali semana. Lantas, Lu kalau emang tahu gua jaware ka kuitang, nih gua buka dikit permainan. coba gua pengen lihat. Musik. Halo. Lu enak banget tuh dia lo. Ngiringin dari sana enak banget. Masuk ke tabang monyet. Ganti. Ganti lagu apaan, Bang? Kangen band. Jangan pernah. Ganti. Pengen main TikTok nih jaware nih. Tuh. Ayo. Dua. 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 Pikir. Yang mundur. Munduran ya, munduran. Cukup, bantu cukup berhenti. Bantu lu nunggu lu. Bukan apa-apa. Gua udah ngap-ngapan. Nggak seberapa bayarannya. Nih, lo kalau lama mau sebentar bayarannya gocap gue. Jangan buka kartu ya. Ngomong PA. Jangan serius. Gue Ya gitu doang. Gocap aja diutangin, gua diutangin gocap. Lihat mana? Oh, jadi abang palang dadanya? Gua gamparin palang pintu. Abang mau palang dada, mau palang pintu, palang kereta, patah-patahin. Maksud lo? Kalau abang mau tahu yang nama Jawara, ini cuma satu yang belum bisa ada kalahin. Oh, ada jagoan Kebayoran. Musrik. Musik ya. Oh, udah ganti. Musik. Golok nih ya. Mau banyak nonton YouTube-nya. Gimana bang? Palang pintu gentar. Oh, promosi lu gua bilang. Ayo deh. Sampai ayam abang Doni udah boleh masuk. Enak apa lu bilang? Pengen masak? Masuk. Hah? Lu pengen masuk? Iya. Buset. Tenang dulu ada gua bang. Oh begitu. Bang, asal tahu bang, dulu rawa tempatnya angker, Ya. sekarang jadi tempat pemancingan. Maksud lo? Bang, kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Iya. Lu bilang apa kan? Kadang-kadang. Bang, gua udah mau mundur bang. Dulu di Rawet, dulu tempat nyangker, sekarang tempat pemancingan. Oh, begitu. Pemancingannya di kali pasir. Dan kata kue kurus kayak cacingan, tapi cewek sih kayak mangsir. Waduh. Mau bang? Apa? Apa? Lagi naksir. Mak, bosan bang udah. Lu apa lu bego? Beneran gua kayak bohong. Lu dari nggak usah keluar, goblok lu. Bang, nih hari-hari Sabtu banyak orang cari hiburan. Coba-coba rombongan gua diganggu, ntar satu kampung gua bebesin dia comberan. Oh, ayo lu. Buset, gaya lu. Bang, rumah joglo bukan sembarang rumah joglo. Rumah joglo nggak ada dindingnya. Gue jago bukan sembarang jago. Di Kuitang gue nggak ada tandingannya. Waduh, sombong banget tuh. Jantung gue. Kewaan goblok. Kenapa dia ngomong? Di sini bongo, di sono bongo hitam jangan lu matiin. Lu jago, gua lebih jago, mending kita berantem buat buktiin. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati. Oh, begitu. Ini hari gue sampai cerita bang, kita buktiin siapa yang bakal mati. Jadi, Lu mau mati? Lu mau mati? Orang yang kawin lu mau mati? Lu mau mati? Lu mati lu. Tenang aja, juragan gue lagi masuk kantong. Iya. Enggak, gatel. Mau kawin nih ntar lagi. Nah. sono. Bayar buat ngapain? Hah? Lu dibayar buat ngapain? Main. Main apa gelantungan? Iya. Ini duit urusan siapa ya? Lu main. Dibawain sama dia. Lu berapa ya? Mir, gua udah tua, Mir, goblok lu. Tolong lu bohongin aja lu. Ayo. Ayo tenang ya. Kalau belum sejuta jangan ludean. Nah, Nah, ini baru gue nemenin ada nih. Itu dari mana? Hah? Dari mana? PT. Dari sini. Enggak PT tadi. Tadi PT sono larinya temen. Pegang bang nih, semangat. Biar ada kencengan. Kencengan dikit. Orang negara. Nah, gua dari kemarin gua tabokin mulu. Nih kanan gua udah buka. Dulu lagi. Bayar nggak seberapa gocap. Muka gua kena bego. Lah iya. Jangan nangis. Eh, lu makan ciki. Lu lihat bang, rumah gua mau pengap nih gua nih kemarin kan. Makan bakso begitu. Iya, lu diem aja bego lu nih. Pelan-pelan aja nih. Iya lu ketawa-ketawaan. Buruan. Bang, gua ditabok. Pelan, pelan, pelan. Takut, takut, takut. Ayo, ayo. Main apaan? Apa nih? Waduh. Kenalin lu. Sapu. Eh, mata gue goblok. Mata gue kecolok. Gua kecolok seneng aja bang. Gua lagi. Gua kecolok. Ini beneran bego, tolong. Gua pipi gua udah mekakor. Mata gua kalau masuk lu gimana lu? Gila lu bayaran gocap aja nggak seberapa bang. Lamaan aja. Jadi, Gua baca. Galak banget. Belum sarapan lu galak banget. Buat, Eh, nih gorong dan siomas batang perak batang emas. Oh begitu. Nyari lu bikin hati gua panas. Leher lu kelorok kayak nanas. Ini. Belum makan, belum makan. Lagi gue. Eh bang, pohon mangga matangnya di lantungan. Jadi? Dimakan enak rasanya. Bang Doni yang Tahu pindah. Lu bangun. Bang, Ini RW-nya kemana sih RW-nya? Orang berantem dibilang jadi. Eh bang, pohon mangga matangnya di lantungan. Maksud gua? Dimakan enak rasanya. Ah. Eh bang Doni yang datangnya ketulungan ditunggu sawerannya. Gua lagi ngeluarin. Mana? Gua banyak. Tenang aja, tenang. Eh, Balik, balik. Kebalik. Eh lagi sampai juga mau beneran bego lu. Buset, gua komplak gue. Nekat. Dari tadi gua nggak dapet mulu dari tadi. No, dari sono, no. Lagi ngarep gue. RW-nya lagi ambil duit. Nah. Eh, kalau pinjem lu. Sadis Main gue hari gedak-gedok ini. gedak-gedok aja lu. Gue kesel. Karena belakang gue belum nyawer. Kita nolong Pak Haji dong, Pak Haji dong. Tenang aja, Bang Haji. Tolong Haji, tolong, tolong, tolong. Aduh. Ya, aku jatuh dulu. Tolong di apa tuh Pak Haji tuh? Lu belah. Sebelah rumah Habib. Iya. Gue mau umroh. Gue mau kumpulin duit gue. Jangan sabut-sabut. Apa lu juga? Parah. Nah, mau sama siapa yang mendaya jalan-jalan ke puncak aja. Kamu ada kali sama lu. Korban sama dia bego lu. Bukan apa-apa gua, malah gua ngegeledak bukan sama dia. Ayo bang, gimana bang? Entar dulu masih ada gua. Waduh, Ada bapak gue. Waduh. Gimana? Ada gua. RT lanjut. Lanjutin jangan. Pak RT, saya udah kalah, saya gak kuat. Pak RT aja lawan. Ayo. Balik dulu. Gua kagak mau balik. Bang, rambut panjang jangan dikepang. Ambil kita dalam laci. Dengan tuh Bang Doni lu bawa balik pulang dari mana ntar balik pokoknya lu banci. Waduh, sembarangan kalau ngomong bang. Bang nonton lenong di Sawangan lubang lindung saya pancingin. Artinya? Kalau ngomong jangan sembarangan, ntar lubang hidung lu gua kencingin. Ada ipar sama abang ipar nih, Bu. Keluarga be. Keluarga be, ah, malu gue. Menang banyak 300 ya. Ini berantem. Berantem. Urusan capek. Kapan? Berantem urusan capek. Udah duit lah. Urusan gue. Menang banyak nih. Ya, ada ipar nih, abang ipar, tenang aja. Bukan jangan banyak. Udah cepat juga sama duit. Hah? Cepat, gila gila tak tahu duit. Ayo mau gimana lo? Ayo. Eh lagu lawannya adik ipar kagak enak banget. Menang banyak ya. Enggak, udah diem apa? Gantian. Gua tahu abang susu bego, abang ipar lu goblok. Yang pegang lu, yang pegang lu. Bang, berkali-kali gue bilangin, doain saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Maksudnya? Saya benci sama yang udah berantem dengan ketinggalan tali persaudaraan. Dari tadi begitu. Sama RT ya. Iya begitu tadi lo. Buset, bohongin gue lo. Biarin aja nih, biarin nih. Gua durhaka, Ada lu ipar gitu, ini. nggak boleh. 20 bego goblok kau tajam tajam. Tajam kau. Ayo. Enggak. Ya enggak ada. Ini enggak jadi. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke jempol? Ini hari nggak usah banyak tanya, banyak cerita kita buktiin sampai bakal bejo. Ayo. Benar. Keras lah bego, orang PPSU. Lah, buka. Ayo lu buka. Lah, duluan. Buka. Buka. Gitu. Gue juga punya. Buka. Tuh. Oh, yang panjang itu ya. Jangan banyak-banyak. Banyak dikit mereknya sama. Enak aja lu kurang ajar yang menang sama gue. Ayo. Kapan lagi nyiksa pengantin? Ayo masuk. Ambil apa palangnya, bos. Dapat lagi ya. Lagi gua. Sampai buka. Biarin. Belum 2 juta kan bego. Gue yang diaduk kayak ayam. Biarin abang ipar yang nama adik ipar. Udah lanjut goblok. Lu ngapain? Ngapain lu? Ngomongin mulu setan. Hari ini gua tajil. Wah. Ayo. Duit mulu be lu. Terus aja bego lu kan nggak kapan tuh sama kayak gue tadi. Imbang. Iya. Ayo, pakai tangan. Awas. Ayo. Ayo, anda mau balik segera. Masuk. Oh. Udah biarin aja yang bilang jadi batu ngapain? Lagi. Yang duitnya keluar bego. Masa rata-rata gue digorok gitu ya? Mana jago-jagonya lagi? Ini masih ada dia. Anu bang, mana jago-jagonya? Nah. Gantian apa Oh iya, iya aja, urusan gue lu. Bang, kalau apa nyari jago, ayo mundur bang. Apa nyari orang ganteng, ayo maju. Buset yang begini ganteng. Bukan lu ke tukang delman. Kalau kemarin nih bang ya, ini pengantin dari kecil, gua rawatin, udah gede-gede. Kelarin pantun lu. Asik gue kayak ini bini gue bilang nih. Ya. Lu dengerin nih bang ya. Ini pengantin dari kecil gua lewatin, hah? Udah gede pengen disebut enak aja. Emang lu siapanya? Lu tanya orang kampung sini, siapa yang kenal gua? Siapa? Gua kagak tahu. Kenapa? Gak kenal. Gak kenal. Lu siapa kemarin bang? Itu bego tinggal sampah. Lu dengerin nih bang ya. Ya. Mantan cinta lu, Oh, gitu. jangan lupa. Oh begitu. Bilangin juragan lu, gak gampang waktu mantan gua. Waduh Bang Doni mantannya gedebak banget nih Bang. Gulali gula Jawa mie tek tek ayam penyet. Dia lagi ngambilin pendapat. Gulali gula Jawa mie tek tek ayam penyet. Gue geli mau ketawa ngeliat mukanya kayak ketek monyet. Ketek monyet. Bang Palmera banyak Cinanya, Ya. Tanjung Duren banyak Betawinya bang. Oh begitu. Baju merah sampai namanya, udah dikit patah bang. Oh jadi bekali sini pakai nama. Iya, mau tak pakai nama. Oh lu kenalin nama gue Bang Igor Masabi, orangnya ganteng matanya jeli. Gaya Musuh gaya cari tapi kalau ada pantangan buat lari. Gila. Pagi lu ngomong lari. Gimana mau lari dari kerobongan? Awas tuh, sawir aja tuh. Awas tuh. Pelan pelan. Sayang 2.000. Dia kalau 2.000 kasih dia aja. Bang, kayu tongkong kayu cewek. PGA lu mau ngapain? Kalau udah mikir. Sarimin lagi main, Sarimin. Bang, kayu tongkong kayu cewek di tiga pasang dan. Oh gitu. Yo, tonton rame-rame nih dua jago bendan. Jangan main bacot. Dulu sialan. Goblok. Dulu. Berantem bentaran duitnya nyaplokin mulu lu. Ini nggak kelar-kelar ini. Gua dikali data doang yang jadi duit ya. Main doang, main kan bang main dia. Lu ngapain begitu? Ya pada lu dapat goblok. Bukan kalau dapat. Mana kamera, mana kamera? Gua tipuk, gua. Gua tipuk. Tadi juga bilang. Bego daripada dia ini serat. Gua bego buat amal dan yatim. Beli gope. Gope dapet nih. Alhamdulillah. Siapa yang tadi dibeli sama gue jajan? Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu kan ada matahari. Terus terang ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Bego siapa yang bayar kalau mau yang main? Tuh, kata Bang Doni lanjutin. Lanjutin. Ya. Bilang Bang Doni jangan lupa sayuran lagi. Bang mulai beruan bang katanya. Ini keramat jati. Di orang belakang udah teriakan no. Bukan bang, bukan kambing. Gampang doang serem jalan. Gimana bang? Rasa-rasanya jagoan abang udah pada rubuh semua. Apa bang Don yang mau udah boleh masuk? Tar dulu. Waduh. Belum 2 juta. Aduh, bener-bener. Lu pengen banget banyak duit buat apaan? Ya kan buat umroh goblok. Bang, kalau Pak Haji bilang nyelawat pakai baju hitam, pakai mampir ke Pondok. lagi. Saya kagak pengen ngeliat tuh pengantin bisa berantem. Saya pengen lihat abang bisa mengaji. Oh, jadi abang pengen denger Bang Doni bisa ngaji. Pengen denger. Bang, yang namanya anak Betawi, Bang, main pukul ame ngaji itu kudu sejalan, Bang. Yang tadi simbol kesatrianya, sekarang simbol akhiratnya, Bang. Bener, Bang. Bang, paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Artinya, Jangan kata cuma lagu sekali ngaji semalaman suntuk Bang Doni jabanin. coba deh, Bang. Asal abang tahu nih Bang Doni seminggu dalam masjid. Pada ngaji. Oh, jikir, jikir. Ini nomor buat. Bang, mana? Kayaknya agak maju lagi deh, Bang. Majuan lagi dikit, tengah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya ilahi ya ilahi wa maliki anta ta'lam kaifa hali wa bima qad halla qalbi min humumin wa istiqali. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gimana, Bang? Soal dunia udah dijalanin, soal akhirat udah dipenuhin. Jadi apa lagi, Bang? Apa Bang Doni sama orang tua orang udah boleh masuk? Bang, cukup deh, Bang, cukup. Mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, menantu yang ini yang diharap-harapin, Bang. Sebelumnya saya ucapin, Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betul. Ah.